Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv noeqmawr-awr, nymq-mr khawf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu garkawv hawr-eu Yeqsur kakhof-eu garkawv yawqghaq navluf-anr jawrgaq naeq ma. Yawqnan navluf narhaq luf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar of-eu jeq yaluf-ur. Nawq-euq daefzir khawf, tiqnan sar-ir tiqnan muiqlar parlar-awr, Yeqsur lafkhoer saflar daef-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu jeq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aryamq tiqkawv lof-aer yagaq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, maqjan-eu deuq-anr maqaer, jan-eu ghaq baq-eu deuq-anr maqaer, ghaq bifnya-awr, nuisar bi of-awr, nawq-euq daefzir yiflar-eu dawq mae. Miqyaer-anr maqghoe nar, daefzir khawf maqmuiq lar. Daefzir lafkhoer nuikhanr shir-eu jeq khawf maqbyan lar nya-a. Pyur armyavni jav-eu khawf, ngar ghaq ma laer maqaer-a. Armyav jav-eu khawf, javlof javdui-euq maqbaw. Nuikhanr yawpaef-anr tiqjeq nae-iq pawqtsoeq maqtsoeq ghoe nya-a. Teumirnae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nuisar of jawrsar ya-eu guiqlanq maqya nya-a. Miqyaer-euq yawsanr-aq, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-anr nuisar bi of-awr, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shirni jawrsar biya yawdaef daef-eu lafkhoer, yawqha-euq yawyawq-anr nuisar bi of-eu jeq lmrboq ni bifnaeq nya-eu mae. Teu uqtaf, guiqlanq saflar pawdzer khawf noeqtmq-eu jeq, nuikhanr shir ngae keuvni Miqyaer nawq-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq nya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuijeq-anr pov-awr yawdaef daef-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr ghoe-awr nae daefgar maqdur-a. Nawr pyurshuir tiqpawf-iq maqjav khawf, Miqyaer-anr povmawr-awr, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer daef nar-aq, aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrlof ni biflaf-eu uqtaf, nuisar of-eu jeq laqkhaq caerdaev-euq maqbaw ni ya-eu noeqtmq-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq heuzir daef ngae khawf laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqkar karzir lafkhoer khawf laqkhaq caerdaev-euq maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr povmawr-awr Miqyaer-anr ghoe-eu taf-aer poeq-eu tiqjeq-iq maqjav de. Teubaqda nae Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jannya ni dawqkawq heudeuq-anr narhaq geuf-awr dzawgeuf-awq. Nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr mawrjawr jawr-eu garkawv maeqnaeq ma. Aqdui Miqyaer-anr aqjox-aer mawrjawr yajawr la? Narhaq sher, ngar oeq jeq jamaeq naeq nya. Nawq-euq daefzir-euq mawrjawr jawr-eu deuq heudeuq yamr mae de. Tiqjeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dawqjawr mr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ja-awq. Smr jeq tiqjeq, nawr noeqtmq-eu jeq nuima keuv-awr cafgaq-awq. Oeq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Heu oeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq ngar aer shaw naeq ma. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq aqyawf-euq nuima lafkhoer sarkir khoer anr-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aer gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv sarkir kamq-eu gar aqyawf maqjan-eu mirnae mae. Miqyaer sarkir kamq-eu khoer-aq, aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu khoer-aq, aqyawf-euq zaqyo lafkhoer anr-eu mae. Zaqyo-anr khageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Zaqyo-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-anr jan-eu garkawv yawqgar navluf gaqdoe irluf-eu mirnae, garkawv khoer ngamaf aer-eu maqloq-ar laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr daefzir-euq mawrjawr bifnaeq laf-eu mae. Khoer-aq, aqdui-anr ghoe-awr mirtsaqzaq-anr aqyawf-euq garkawv bisiq nyani gharduq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer tiqpov paraer ma. Miqyaer-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer Miqyaer nae sarkir kamq-eu jeq anr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer bidov larni jangar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo garkawv aertaq-euq dawq-anr aqyawfmaf maqjan-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir-euq mawrjawr jawr-eu heudeuq ya'anr mae. Tiq, yawbae jeq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dawqjawr mr-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf tserdov-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bifmaeq naeq-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr tserdov-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr yawzanr lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer sheuqmr naeqlaf-eu mae laer Beqtuvluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq khawr-eu mqdzer mirdzer keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima lafkhoer Kali-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-anr sanqpaq lof-aer taqhuiq taqmanr-awq. Nawmaf-euq lafkhoer anr-eu noeqtmq taq-euq garkawv, kharnar khaqlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq paq-aer jamaeq naeq nyani, aqmyanluf laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, khoerlof-aer jamaeq naeq ngae, nuima nanqyuni taq-awr yawzeu baw-eu lafkhoer jamaeq naeq-awq. Aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aerlar gar nawmaf yadaq ngae, Kali lafkhoer nawmaf yawmuiq jeq mrluf gar jadoer-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq dawq-anr yawqha yasaq dawr-ir ni, nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq lafkhoer, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dawqjawr heulof-aer yamr mae. Oeq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, nawr yawbae Yeqsur-anr maqsiq nyalar-euq siq khoer-aq, aqjox-aer ghae-eu te. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr Yeqsur-anr loq mir-a laer aqjox-aer siqnya lar-euq le. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer siqnya lar-awr nae janlar-euq le. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawr Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, aqjox-aer pyeuflar-eu nya. Jawrlar ngae lof-aer pyeufluf te siq laq. Maqngeur nar, yawqjeq navluf yawshuif lof-aer duvlar mir-a laq. Maqngeur nar, tiqjeq par-awr tiqjeq maqpar ni tuvtaeq taq-awr jawrluf te siq laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir lafkhoer-euq dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Khoerdeuq nawr ja-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, dawq heudawq-aq, noeqshiq noeqmawr nyani biflaf laer shar-eu guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae. Narhaq sher, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zanrdawq khofdawq deuq dawqtsuif maeqnaeq laf-awq. Ngar dawq khoerdeuq-anr aqmyanluf cantae ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr aqmyanluf cantae-awr, nuima ghawrmawr lafkhoer juirtaq nyani, ngar ghovshaw nyani maeqnaeq laf. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu zanrdawq khofdawq lafkhoer jav-eu mirnae, dawq khoerdeuq-anr narkhaq geuf nyani cawba naeqlaf-a. pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir juir-eu navmaqtser, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maeqjuir juir ni ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr nuikhanr maqya shirni cawba naeqlaf-awr, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq nawq-euq sarjax, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf. Ngar guv-eu dawqdoer-anr maqya daq ni khawpir naeqlaf-a. Nawq nae yarkhaq dar-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga. Teubaqda nae ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geufmawf-eu ma. Ngar yawdaef daef-eu heu nawq-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer daefnya ni yawshuif beqpar naeqlaf-awq laer guiqlanq shar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu-euq lafkhoer hawngae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ghawqmya pov kakhof naeq khawf, aqyawf-anr parpuiq mawf-eu nuima jav-eu mirnae, iqbax ngaeqjawr ngaeqnaq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawfmaf khar kur ngae narhaq naeq-awr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq khawf gaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq gharduq dawqma sarjax-anr noeqkeuv naeq-awr, aqyawf huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, aqyawf nuima juv-ir-eu lafkhoer, khaeq-eu khav-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr ghawqshaq khawf gaq ni aqyawf lavsav naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 25 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, narhaq geufmawf-eu tsawrhaq tiq ghaq yanrnya ni siqduq mawrduq-eu ghaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-aq, muiqdui dui-eu shuir nae janr taq-euq lafbaeq hawr-eu myawqgur navmaqtser arpoeq khav-eu mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 1 lafkhoer, sanqpaq Daqbir iqbax sharpyaeq-eu guiqlanq shardawq heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-or, aqmyanluf maqcaevler nyani gaq-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Huiqdui dui-eu ghawqshaq gaqnya-eu jeq baqdanae, ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-anr iqbax lafkhoer nae bishawr-ir naeqlaf-awq. Ngar-aq, ngaq-euq yawlaeq noeqshiq noeqmawr-awr, ngar iqbax anr mae laer noeqshiq-eu tiqjawr-iq maqjir nya-a. Ngar nawq-anr mrlaeq ghaq-euq ma. Nawq nae yawhaiq laer sawr taq-eu jeq-anr ngar mrjeur-euq ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr yarkhaq dar ghaq dawrdui dui mae laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 11, 13 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-euq mae laer noeq-eu baqdanae ngar heulof-aer aer-eu maqngeur. Ngar-aq, yawqha kharjav-eu myavni taef-aer khawf daefnya jawrnya lar-euq tsawrhaq ma. Irsaq irtaw lof-aer khawf jawrnya-awr, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf jawrnya ma. Aqjox-aer ghae-eu janrduq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-eu aryamq-anr maqaer, maeq-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq yadawr daef-eu maqkaq, ghawqmyani jav-eu maqkaq, arcuiv taef-aer jav-eu maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya ni yataq-eu jeq-anr ngar ya-euq ma. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-euq baoq-anr ghoe-awr ngar ciqdaq coer ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 10 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer paraer-eu mae. Ngamaf yadaq-eu dawqtawvluf lafkhoer aqyawf ngamaf-anr nuisar bi of-eu mae. Miqyaer ngamaf-anr nuisar bi of laf-eu lof-aer, khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf yadaq-eu tsawrhaq-anr ngamaf khawf nuisar bi of nya ma. Kali yadaq-eu deuq ngamaf-euq lafkhoer myaqlar-euq lof-aer, Kali baqdanae nuisar of-eu jeq khawf ngamaf-euq lafkhoer myaqlar luf mae laer Pawrluv aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, nawmaf ngaq-anr yawhaiq jeq mrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi pyeufdov lar-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu myaq duidui-eu tsawrhaq deuq maqya shirjir ni khoerlof-aer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae laer, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawr huiq-eu nyiq kawv tiqkawv, nawq-euq daefzir lafkhoer-euq garkawv dzawgeuf-eu jeq kov jeq jav mae. Heu kof jeq lafkhoer-euq yawbae jeq-aq, ngaq nae mrlaeq-eu jeq-anr nae Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar pyur maqjav-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Smr jeq tiqjeq-aq, ngar ghawqshaq-aer ghae-eu aryamq-anr Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Oeq jeq tiqjeq-aq, ngar yadaq-euq aryamq-anr Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ngar nar-eu gawr-eu aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Kof jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq yawfjir Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq taf gar nae Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu kof jeq ngaq-anr taf mir-a laq laer sharnoeq-awq de. Garkawv yawr huiq-eu smq kawv tiqkawv nawr nuima keuv-awr noeqtmq-eu jeq cafgaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 34 lafkhoer hawr-eu Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 69 yawnyir 9 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr nuima keuv-awr uqduq tanq-eu jeq ngaq-euq nuima lafkhoer miqdzaq dofluf-eu lof-aer jav-awr, nawq-euq danyar ngar dawqdoer daqluf-eu ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 20 yawnyir 9 lafkhoer, Yeqlaqmir heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ngaer byov-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov dawqjawr maqpar mrma laer aerngae, nawq-euq dawqkawq ngaq-euq nuima lafkhoer miqdzaq dof gar dur nya. Ngar kharjan taeq coer-eu lof-aer, jantaeq khawf maqjan taeq ghaq coer nya laer Yeqlaqmir aer-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawmuiq jeq yani aqcawq nawmaf-anr mawf duidui nar, aqmyanluf muiq mae. Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae taef-aer muiq-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq oeq kawv tiqkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awq. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-euq lafkhoer, Miqyaer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq byacaevni dovle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr khoerjeq bimawr-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer Kali-euq lafkhoer jawr-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar joerlar nyani jan-eu mae. Teubaqda nae Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-aq, aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar-eu-aq, tsawrhaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maqluq maqser-ir ni iqbax noeqpov lar gar dawqluf-eu mirnae mae. Maqjan-eu deuq janlarni or or-aer dawqluf-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr, maqjan-eu deuq-anr maeqnaeq mawf-eu mae. Miqyaer nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu garkawv-aq, aqcawq-anr jamaeq naeq-eu aqmyanluf laeqhmq taq-awr jamaeq naeq-awq. Aqdui kakhof-eu jeq yanya ni, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqmyanluf orluf mae laer siqnya-awq. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr dawqluf mae. dzae-ir. Uqshawq gar mr jir le nya uvlar mae. Zaqghawq mya uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaq zaqdawq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Uqshawq gar mr jir le nya uvlar mae. Zaqghawq mya uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaq zaqdawq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawf nya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sheuqnaeq ler sher.